Шу хӀун ю суна хаа а ца хаьа. Шу цӀе яккха. ХӀумма а яц-кх шу. ХӀумма а яц-кх шу. Со ву церан да аьлла охьахиъна волуш волу хьо Закаев, хьо цаьрца там болуш йолу бӀоьха хӀума ю хьо. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хийла бакъонна тӀехь болчу, шайн сица а, дегӀаца а гӀиллакх долуш болчу бусулба нахана. ХӀара къамел вайна дан лаьа, оцу Европе охьа а хевшина, цхьана Делан мостагӀашка. Окху декъехь интернет чохь даьржина цхьа хӀума ду, цхьа осал хӀума ю оцу чохь а гойтуш. Ша нехан наношна, нехан зударшна, нехан йижаршна тӀехь сийсаз мел долу къамел а дина, оьзда боцуш болу бӀоьха мотт буьйцуш, тӀаккха дуьнен чохь сагана дагадогӀур, ца догӀучу агӀор бӀоьха хӀуманаш дуьйцуш хилла йолу цхьа бӀоьха хӀума ю. Иза вайнаха схьа а лаьцна, шайн эца езаш йолу чӀир эцна цуьнгара. Ва ма-веззара сийсаз вина иза. ТӀаккха, хӀан-хӀа, иза акхар дини, ацар дини, и схьа а динехь а, шен нанна, шен йишина, шен зудчунна сий тӀекхевдина волчунна чӀир схьаэцна и болх бинчо. Вай маца гинера, вай къоман маца гинера, маца хиллера вай нехан наношна, нехан йижаршна, нехан зударшна оьсал хӀуманаш дуьйцуш маца хиллера? Хилларг вай дӀа маца лелийтинера, шена хеттачу агӀор? Вай чӀир ца оьцуш маца витинера? Нагахь санна шена хетта-хеттарг дийцийтина хиллехь ма, вай окху тайпана сий долуш схьабаьхкина а хир бацара. Сий ма лардича бен хуьлуш дац сий. Суна ала лаьа, оцу Закаев бохуш йолчу оцу стен боьрша а йоцуш йолчу хӀумане. Оцу бӀоьхачу группина да ву аьлла охьахиъна волуш волчу хьоьга ала лаьа суна. Хьо оцу нахаца царна там болуш волу дера, Дала дӀатуьйхи хьо царех. Дуьнен чохь мел йолуш йолу бӀоьха хӀума гул а елла, эггара сийсаз Далла гергахь, Делан элчанна гергахь, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба динехь эггара сийсаз долуш долу къамелаш деш, бӀоьха хӀуманаш дуьйцуш, тӀаккха нохчийн гӀиллакхаца, Ӏадатца цхьана а кепара догӀуш доцуш долу бӀоьха хӀуманаш дуьйцуш, чухевшина йолуш йолу шайтӀанаш. Левчина Ӏаш долуш долу, хьол цхьа, шу стенах тера йогӀу аьлчи, хьол даккхий йина йогӀу хьан дог этӀош, хьол Ӏуьргара арабоду, хьо дӀа тӀеветтачи, юха боди йо Ӏуьрг чу а эккха. Оцу тайпана цхьанхьа Европе а хевшина, къайлахь телефонаш чу а хевшина, хӀуманаш а язъеш, хабарш а дуьйцуш. Иза я бусулбанал яц иза, я къонахчал яц иза, я стагал яц иза, я зударал бохуш, я зудчун гӀиллакх дац иза. Зуда ю аьлчи, доккха сий хир долуш, я зудчун гӀиллакх дац иза, я адамийн гӀиллакх дац иза. Шу хӀун ю суна хаа а ца хаьа. Шу цӀе яккха. ХӀумма а яц-кх шу. ХӀумма а яц-кх шу. Со ву церан да аьлла охьахиъна волуш волу хьо Закаев, хьо цаьрца там болуш йолу бӀоьха хӀума ю хьо. Хьуна Делах, нахах хьайна эхь ца хетарх терра, тӀаккха ахьа муха до нохчийн къомах лаьцна къамел, ахьа муха до хьо тайпана наха, хьо дӀахадавина масийтта шо хан дӀаяьлла, хьо тайпана а вац, тукхам а вац, хьо хӀума а яц аьлла, хьайн чуьра наха а тӀехь юккъахь болуша, хьо хӀума а яц аьлла, хьо тайпанах, тукхамах хьо дӀахадайна йолуш йолу хьо, ахьа муха до къомах лаьцна къамел? Хьо ям оцу бӀоьхачу хӀуманаш царна бакъахь йолуш йолу, и санна йолуш йолу, и санна сийсаз хӀума ю хьо. Дала сийсазйина хӀума шу шу. Дуьнен чохь сий дац шу, эхартахь сий дац шу. Ахьа оха Нохчийчохь шаьш динарг хьадийцаш цхьа дика хӀума. Аша дина цхьа хӀума ма дац. ХӀокху шайга далуш долу зулам а дина, ерг дӀаяхар доцург аша дина хӀума ма дац. Я ахьа бина тӀом ма бац, хьо ха ма ахьа бина тӀом боцийла. Ахьа гӀазкхишна дуьхьал цхьа тӀом ма ца бина ахьа. Оцу минутке дуьнен чохь машен йоццучу меттехь ши машен вовшахкхетта, оцу чу цхьа жима вовшахтоьхна, цигара кхеравелла, ведда дӀавахана ма ву хьо, ара а ваьлла, къайлахь лачкъа а лечкъина, ведда дӀавахана ма ву хьо, вала хӀунда ца велла хьо, хьо гӀазот дийкина, хьо сецна хилча, хьо вала хӀунда ца велла хьо Нохчийчохь? Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо, Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Нахе ялсамани чу гӀо боху, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца догӀу. Хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог догӀу, мерзерг яа а юуш, дерш санна хабар а дуьйцуш, тӀаккха вай Дала Къуръан чохь: «ХӀай адам, жинийн тоба, сигаланах, латтанах шен мулк чуьра ара а бовлий, дӀагӀо нагахь санна шу дӀабаха меттиг елахь, шу баха меттиг ма яц боху, вала меттиг ма яц хьо Далла кӀелхьарваьлла, жоп доьхур ма ду хьоьга». ТӀаккха кера вогӀур ма ву хьо, жоп доьхур ма ду хьоьга, цхьа а шеко ма яц. Дала жоп доьхур ма ду хьоьга, кхин хӀумма а дацахь а, хьуна дар долуш долу Ӏазап, ахь дала дезаш долу жоп, иза боккха болу ма бу. Дала дойла шуна и Ӏазап. Дала сийсаздина хӀумаш ю шу. Дала сий дайина хӀумаш ю шу. Дала сийсаз бойла шу дуьненна а, къематденна а. Делан неӀалт хилла хӀумаш ю шу. Делан эгӀазло хилла хӀумаш ю шу. Дала эгӀазло а йойла шуна. ТӀаккха вай цхьа а шеко а йоцуш, тӀаккха цхьа а шеко а йоцуш, вай къомо шайна тӀехь харцо йийцина, сийсазалла лелийна, я сийсаз хӀума дийцина, я осал хӀума дийцина болуш болчу нахера дош ца дуьтуш, жоп доьхуш, хьа а баьхкина, жоп деха а доьхур ду, иштта дӀа а гӀур ду. Шу къам дац шу, шу цхьа а аз дац шу, шу аз дан ма дац, шу голос яц шу. Шу голос муха ю, аша окху Нохчийчохь Ӏаш болуш болу нах, массо а агӀор болуш болуш нах, окху нехан голос ю. ХӀокху наха дӀаелла шайн голос. Тхуна 2003 годехь, тхуна, тӀаккха тхан харжам хӀара бу, тхо Ахьмад-Хьаьжин некъ хаьржина оха, Ахьмад-Хьаьжин некъ тӀехь, Дала мукъалахь, тхо даха а дехар ду, иштта дӀа а гӀур ду тхо аьлла, хаьржина некъ бу хӀара. ТӀаккха шу мостагӀий бу ала даржехь хӀуманаш яц шу. МостагӀа ву ала оцу даржехь хӀуманаш яц шу. ХӀунда яц хьуна аьлча, цхьа мисал далур ду вай, Абу Суфьян бохуш хилла, вай пайхамарца, Ӏалайхиссалату, мостагӀалла долуш, цунна шен тайпана а волуш гергара стаг хилла. Цунна дуьхьал тӀом бина а ву, Ухьудехь тӀом бина а ву, Хандакъехь тӀом бина а ву, Делан элчанна дуьхьал тӀом бина а ву. ТӀаьхьа ийман диллина цо. ТӀаккха дуьхьал тӀом беш волчу заман чохь, дуьхьал мостагӀалла лелош волчу заман чохь, ХӀиракъал бохуш волу Римский импери паччахьаца цхьаьна кхеттачу хенахь, оцу ХӀиракъало хаьттина, и Мухьаммад мила ву аьлла. И Мухьаммад садикъун аминун, бакълуьйш верг ву иза, тешаме верг ву иза, аьлла Абу Суфьянца. Цигара арабевллачул тӀаьхьа цунна цхьаьна хилла болуш болу, Маккара хьабаьхкина болуш болчу мушрикунаш, оцу Делаца накъост вина хилла болуш оцу Абу Суфьян шен накъосташа аьлла Абу Суфьяниг: «Ва Абу Суфьян, хьо-м и Мухьаммад хаста а вина ара ма вели», аьлла. Эццехь элира бохура Абу Суфьянца: «ЛадогӀалаш. Шен мостагӀчун, шен мостагӀа валахь и Мухьаммад, доцург цунна тӀаьхьа а аьлла, харц мотт цунна тӀаьхьа а лебина, араваьлла Абу Суфьянца цига а вахана харц мотт лебира бохуш, чул а доккха эхь, эшал а ма дацара шена тӀеда», элира бара Абу Суфьянца. МостагӀа ву хьуна иза. ТӀаккха шуна эхь ца хета, шуна эхь хӀун ю а ца хаьа. «إذا لم تستح من الله ومن الناس فاصنع ما شئت», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайна Делах, нахах эхь ца хетахь, хьайна ловрг дан а лело йиш ю хьан. Шуна Делах эхь ца хета, нахах эхь ца хета, яхь яц шу, эхь дан шуна даг хӀунда ца догӀу? Ва нах, цхьана нахана дагадогӀур ду-кх, тхо Европе а хевшина Ӏаш ма ду хӀара, хӀара дестан хабар дуьйцуш, хӀара осал хабар дуьйцуш. ТӀаккха оха деш хӀума а ма дац, тхо хӀун къонахий бу техьа, аьлла, цхьана нахана дагадогӀур ду-кх аьлла, и мукъане даг хӀунда ца догӀу шуна, шайн зударех эхь хӀунда ца хета шуна, шуна эхь хӀунда ца хета, вовшех мукъане эхь хӀунда ца хета шуна? Эхь дан ма дац шуна чохь, цундела ца хета шуна и эхь. Эхь долуш, яхь йолуш волу стаг, хӀинца аша дуьйцуш долу и хабар дуьйцур ма дац. Веза хилла волчу Дала Шен чӀогӀачу Ӏедалца шайн харцонах, шайн зуламах, шайн боьхаллах, шайн сийсазаллех, шайн осалаллах Ӏаба бойла-кх шу. ТӀаккха шайн ма-товв Ӏаба бойла шу, Ӏабам бийр бу ша Дала шу цунах. Хийла шух оьсал мотт, шух, тӀаккха боьха мотт лебеш, осал хӀумаш лелош, тӀаккха шайн боьхалла лелош, шайн шайтӀаналла лелош, шайн иблисалла лелош болу нах шайн харцонах Ӏаба а бина шу Дала, хӀинца тӀаьхьабиснарш Ӏаба а бийр бу шу. Цхьа а шеко йоцуш, оцу веза хилла волуш Дала шен чӀогӀачу Ӏедалца шен неӀалт, шен оьгӀазло тӀедоссадойла шуна.